Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi n wass-akini, n ssebt, 4 yebrir 2026, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi yiwet tḥawact isallen akkagi yeɛnan tarbaɛt n la JSK, bien sûr, principalement, ad d-nawi ɣef tilɣuɣa, tmurt n Lezzayer, la 25e journée, ad d-nawi diɣenni ɣef kra n iɣeblan i tettabaɛ, akkagi, ma nezmer ad sen-nsemmi d iɣeblan, neɣ d acu yettrajun tarbaɛt n la JSK, akkagi, ar zdat. Wa d-nawi diɣenni ɣef kra isallen i d-yeffɣen, ladɣa yiwen ssix yeḍran di taddart n Ṣṣalḥi Ǧiha n Buzgan di Ḥura, anda di Buzgan, anda yerza lwali n Tizi Wezzu, ass-akini, i yerza diɣenni ɣer yiwet taddart dima di Buzgan, d taddart n Buḥriq, anda ɛla ḥsab ayen d-tewwi la page Facebook n lwilaya n Tizi Wezzu, iga un programme ara yeɛnun tudrin, tid iwumi ara bnun les stades akkit, ad d-nuɣal akkit s ttfaṣil ɣef waya. Ma d tura ad nɛeddi kan ɣer terbaɛt n la JSK, la JSK ara yuraren, donc, azekka timlilit-ines n wass wis 25, tilɣuɣa, contre le Bayern. Donc, d yiwet n temlilit ad teṣɛeb cwiya i la JSK, mais diɣenni ma terbeḥ-d, ma terbeḥ-d, c'est un bon signe belli la JSK tebda tettuɣal-d ar ubrid, surtout grâce i Si Rabeḥ Ben Ṣafi, ilaq tura ad s-nɣer Si Rabeḥ Ben Ṣafi yettawi-d, irebbeḥ, teẓram d acu i yexdem Zimbabwe, taggara iruḥ, yeqqel-d Si Rabeḥ Ben Ṣafi, irebbeḥ timliliyin contre l'USMA, contre Ben Ɛeknun, azekka imahat contre Bayern. Yeɛni, yeɛjeb kan, netɛeǧǧeb. Akini bɣiɣ ad tt-id-awiɣ, ad d-awiɣ awal fell-as. D akken, malgré les victoires, Surfet-iyi, tiswiɛin ad iḥerrek ciṭuḥ, qrib atan ttheggiɣ ad d-awiɣ micro ordinateur, ufiɣ-d yiwen ad iyi-d-iqelleb yiwen, anda awen-xedmeɣ un travail meilleur. Wagi d aqdim, i lɛehd n Buzgan News, Kabylie News, asmi xedmeɣ acḥal n lesnin ayagi. Donc, yeɛya, yesɛa des problèmes l'USB, et cetera. Ṣelḥeɣ deg-s, mi mazal yesɛa iɣeblan. Donc, nniɣ-awen, yeɛjeb-aɣ amek Rabeḥ Ben Ṣafi, iwumi ara nɣer normalement Si Rabeḥ Ben Ṣafi, d akkenni, xas irebbeḥ, ttnadin-as wara t-iremplasin. Wara d-awin deg umkan-is. Yeɛni, akken s-yenna winna, a wi ččan uzzal. Akken s-yenna Crif Ḥemmani, ad t-yerḥem Rebbi, yiwet taɣect, a wi ččan uzzal. Nekk ɣur-i iẓid, d lexrif iẓid. Lexrif ẓiden, teẓram amek i t-id-yewwi usefru-nni. Donc, amek ya Ɛǧaba, tesɛam un entraîneur, chaque fois ara tilim deg uɣbel, ad s-teɣrem ad d-iruḥ, ad yuqem, ad iruḥ, c'est-à-dire, akken qqaren, c'est une roue de secours. Chaque fois ara t-teḥwaǧem, ad s-teɣrem, yerna ad d-yuɣal ad irebbeḥ. Amek ad irebbeḥ yernu ad s-tettnadim abɛaḍ ad t-iremplasi? Wellah, wellah lɛaḍim. Ad qqimeɣ akka ttxemmimeɣ, nniɣ-as, tiswiɛin, nniɣ-as ad s-iniɣ d lɛib. Neɣ d acu-t wayagi? D acu-t wayagi? Normalement, ad t-ǧǧen, ad s-fken au moins une saison i netta. Ad s-ǧǧen une saison, ad nwali d acu ara yexdem. Ad nwali d acu ara yexdem, ma yerna, ɛla ḥsab les renseignements-inu, Ben Safi yekka-d yiwet la formation, la CAF A. Donc, ma yesɛa-tt sina, yezmer même en Coupe d'Afrique ad ikučči, ad yentraîni tarbaɛt n la JSK. Donc, ḥaca ma tura, ma netta ur s-yehwa ara, ilaq ad t-id-inin. Parce que il faut clarifier lḥaǧa-yagi. Amek argaz atan yettawi-d les victoires, d netta i iselken ilin dinna lweqt akkenni bac akken ur tɣelli ara terbaɛt n la JSK. D netta i tt-iselken, meɛna ad tettnadim ad d-tawim yiwen, ass-akini deg uɣmis Compétition heddren-d ɣef yiwen Utunsi. D Atunsi, ahat, d'ailleurs, la page, la première page n Compétition, qqaren belli waqila gar wid akk i d-ixedmen les demandes, bɣan ad xedmen dakini di terbaɛt n la JSK. Donc, un coach tunisien en vue. Ad yuɣal Zelfani, neɣ anwa wakini ara d-rren akkagi? Normalement, jerrben wid nneɣ tmurt n Lezzayer akkit, akken jerrben wid n berra. Jerrben yiwen n JSK, yekker-d deg JSK, am wid iɛeddan déjà dakini, wwin-d titre, Saɛid Musa jerrben-t, anwa wayeḍ-nni, lmuhim, aṭas n wid iɛeddan des entraîneurs n la JSK dakini, ils ont réussi, wwin-d des titres. Ayen ma truḥem ar wanda nniḍen. Si, si. Bon, takini bɣiɣ ad tt-id-awiɣ bac ahat wid kunwi ad terrem lmendad-nwen ɣer temsalt-akini. Lḥaṣun, ass-akini deg uɣmis Compétition, akka d-tettwalim dakini. Donc, la JSK tettqellib un coach tunisien. Voilà, un coach tunisien. Akka i tettwalim lǧiha-yakini tazelmaḍt, un coach tunisien en vue. Ɣriɣ l'article n uɣmis Compétition, ad d-yeqqar belli aṭas n wid, les entraîneurs i d-ixedmen la demande-nsen, donc bɣan ad entraîner la JSK, gar-asen yella wakini Utunsi-yakini, xas nḥemmel Itunsiyen, la Tunisie, nekk ḥemmleɣ-tt la Tunisie. J'adore la Tunisie. Voilà, et je respecte la Tunisie. C'est pas comme les autres, hein. Zeɛma tfehmem. Ma tfehmem akken tfehmeɣ, suivez mon regard. Sinna winna. Itunisiyen, nettqadar-iten, ttqadaren-aɣ, nḥemmel-iten, ḥemmlen-aɣ, sserwan-aɣ zrabiya, u plus yeɛni, les Algériens ttruḥun ar dihin, ad ttafen iman-nsen dihin, les hôtels-nsen d lɛali-ten, et cetera, et cetera. Xeddmen diɣenni, xeddmen, les Tunisiens xeddmen. Ad ten-iɛin Rebbi ɛla kulli ḥal. Donc, ttqelliben ad d-awin un coach tunisien, lweqt anda Ben Safi atan irebbeḥ, irebbeḥ, ayen ad testaxer. Ayen ad tettaxer. Ayen ad s-tiniḍ ruḥ ad truḥ. Bon, testaxer Beckenbauer, ur yerbiḥ ara. Les matchs ixeṣṣer-iten à domicile, à l'extérieur. Mais iruḥ Ben Chixa, c'est la même chose. Xeṣren, xeṣren, donc ur iwulem ara. Mais la JSK, Ben Rabeḥ, atan irebbeḥ, atan deux matchs déjà, atan ttqelliben-as wara remplacer, ayen. Aǧut ad tfak la saison, imahat ad tafem d netta i le meilleur. Ẓriɣ kan nniɣ-awen, yesɛedda le stage-nni CAF A, donc il est habilité, même ma fuken di podium, yezmer ad ikuɛci la JSK ar zdat, ad ibedd ɣur-s. Donc d wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad nuɣal tura le match uzekka, bien sûr, d yiwet n temlilit n wass wis 25, d tilɣuɣa, d ass wis, ata dakini, toutes les données dakini. Donc les arbitres i d-xeyyren, yella yiwen qqaren-as Belhacmi Ayoub, imɛawnen-ines Crif Zeɛṭri akked Crif Zeɛṭri Sufyan, akken i s-qqaren, akked Madrusi Idris, Madrusi Idris. Kadrusi, Kadrusi Idris. D wakini i d les arbitres la rencontre akini. Quatrième arbitre, c'est Sawaj Mohamed. Donc c'est la 25e journée. Anda iḍelli uraren snat, llant snat temliliyin. Rwisat akked l'Olympique Bexbu mɛadalent 1 ɣer 1. CSC texṣer deg unnar-is zdat le MCO, 1 yiswi ɣer ulac. Terbeḥ le MCO, 1 yiswi ɣer ulac. Ur ẓriɣ ara, llan wid i d-ixedmen akka di le Top Chat, wwin-d kra n wawal, ad nɣer d acu i d-nnan di le Top Chat, le Top Chat-nneɣ. Donc llan wid i d-yewwin awal, ad ten-id-nwali d acu i d-nnan daki. Yenna-d dakini Tizi Uzzu Havre, yenna-d live en plein match de Atlético, Tico. La ɣaleb, nekkini ur ttṛajuɣ ara tura, nekki ilaq ad d-xedmeɣ, ɣef acḥal ara d-xedmeɣ le match-agi? Ha? Yeɛni keččini di ṛṛay-ik, amek ad ṛjuɣ arma ifuk le match Atlético diɣenni? Nekk ad tt-xedmeɣ tura kan direct, umbeɛd ad yuɣal c'est une vidéo. Tzemrem ad truḥem ad twalim le match Atlético. Umbeɛd ad tafem la vidéo-yakini, ad tt-twalim. Mais l'essentiel, ilaq ad d-fkeɣ les informations nécessaires ɣef wayen i d-ittilin dakini ɣur-neɣ. Ur ttṛaju ara, l'information n'attend pas. Wiyi c'est des scoops, ilaq ad tɣiwleḍ. Mačči ad terjuḍ arma ifuk le scoop wayeḍ. Donc ilaq ad d-awiɣ akka. Donc akka d-tenniḍ dakini, tanemmirt-ik. Schneider yenna-d: "Ssalam, azul fell-awen, lɛeslama-k." Dina, ṣaḥit ya Muḥend, ya Muḥend, tanemmirt-ik. Smaɛil, azul fell-awen akk wid d-ikecmen. Yenna-d dina Uzuhav, Tizi Uzzu, qui cherche un successeur de Ben Safi, la parole dans l'air. Y a-t-il une déclaration officielle de la direction stipulant qu'il cherche un entraîneur ou c'est juste des paroles de trottoir? Non, c'est pas des paroles de trottoir. C'est dans un journal, le journal qui les journalistes en compétition, nekkini ttwaliɣ-ten xeddmen, lxedma i xeddmen tgerrez. Donc ɛla ḥsab les sources-nsen, axaṭer tteffaren, ula d nutni, ad s-id-yini yiwen, ad k-id-fkeɣ lexbar, yeɛni, mi ur t-id-qqar ara, c'est pas officiel, donc ad k-t-id-iniɣ à titre akka, non autorisé, mais d acu i s-id-yenna, ɛla ḥsab l'article i d-yexdem, yenna-yas aṭas les demandes ara d-yewwḍen bac akkenni ad uɣalen d des entraîneurs, neɣ kul yiwen yebɣa ad yuɣal entraîneur la JSK, coach la JSK, meɛna mazal ur nxeyyer ara, yenna-d di l'article-ines, tzemrem ad truḥem ar PDF n compétition, ad tafem l'article, le journaliste en question, il est proche, yettruḥ à la direction, yettawi-d lexbarat, yenna-yas, aql-aɣ, surtout yella yiwen n Tunisien, balak le CV-ines, il est intéressant pour la JSK. Hada ma kan. Donc, ur zmireɣ ara, acu ad d-iniɣ. Yenna-d, tenniḍ-d, les journaux sont pleins de fake news. Non, c'est pas des fake news pour les journaux. C'est déjà le journal, il est officiel. Donc, ma yefka-d lexbar, xas yefka-d une information, il n'est pas sûr, sûr, mais c'est une information, ça reste une information parce qu'il est sourcé, il est bien identifié, neẓra wi tt-id-yefkan, neẓra anda d-tedda, mačči am les réseaux sociaux. Donc, d wakini. Yenna-d dihina, yenna-d Smaɛil, yenna-d azekka ad nerbeḥ, ncallah, ncallah, dakini, c'est une bonne information. Lilic, bonsoir Dda Muḥend, merci. Oui, c'est Ben Safi le meilleur. Merci. Schneider, yenna-d que Dieu vous bénisse, monsieur. Ula d keččini, ad k-iḥrez Rebbi anda tebɣuḍ tiliḍ, yecba-d Rebbi d lǧar n Zimbabwe tura, ha, Schneider. Hadi hiya. Donc, voilà, d acu ara d-nini, timlilit uzekka, timlilit uzekka, fkiɣ-awen-id akkit les données officielles, la 25e journée de Ligue 1 Mobilis. Nniɣ-awen, llant snat temliliyin iḍelli, tiyiḍ ad tent-uraren azekka 5 yebrir. Chlef contre l'USMA, CRB contre Mostaganem, USM Khenchela contre PAC, Sṭif contre Ben Aknoun, Lbeyyeḍ contre JSK, la JS Saoura contre Mouloudia n Lezzayer. Voilà, donc, ayen d-yerran lwelha d akken tarbaɛt n Buqbu, atan ça va, ça va, attan en deuxième position, zdat n la JS Saoura, ma ur ɣliṭeɣ ara, di le classement provisoire, bien sûr, en attendant les matchs en retard akked yinat, attan tarbaɛt n Buqbu tewwi-d iman-is aseggas-akini, attan pratiquement mi yebda le championnat, attan i la première place, attan deg umkan wis 60, wis sin, ils bumar, ya Laṭif. C'est une blague, tagini. Attan deg umkan wis sin. S 40 tneqqiḍin, tura 23 temliliyin, terbeḥ 11, terbeḥ 11 temliliyin, texdem rebɛa les matchs-nni, texṣer snat temliliyin, c'est tout. Tewwi-d 30 yiswiyen, l'Olympique Boqbu, ha? Markiwet bien, ha? 30 yiswiyen. Xas la défense-ines wwin-as-id 24, c'est la meilleure attaque et c'est la mauvaise défense. Malheureusement, hein. Apparemment, mačči la mauvaise, c'est pas la mauvaise, parmi les mauvaises. Donc, 30 yiswiyen i d-tewwi, wwin-as-id 24 yiswiyen. Donc, une différence de quatre buts, de toute façon, c'est ça les buts, 30, 24. Donc, c'est pour ça, attan deg umkan wis sin zdat la JS Saoura. Zdat la JS Saoura, c'est une bonne performance. Ma tkemmel akka, tezmer ad teṭṭef di podium. Yezmer ad tili deg podium. Nettat tesɛa pratiquement, attan deffir Mouloudia n Lezzayer. Attan deg umkan n podium. Attan deg umkan wis sin podium. Il suffit ad teṭṭef tura akkagi. ad teṭṭef avec des victoires, ad tkemmel akka i le rythme-agi-nni. Wama la JSK attan deg umkan wis sebɛa. Akkagi, ixeṣṣer-iyi ṣṣut, yiwen système dagini, de temps en temps, ma bouger ṭṭabla kan akka ciṭuḥ, ça va pas. 22 temliliyin, 22 temliliyin, am nettat am Lmuludya n Lezzayer. Donc, tesɛa yiwet temlilit en retard nettat, l'Olympique Bexbu, 34 tneqqiḍin, terbeḥ la JSK, terbeḥ tesɛa temliliyin par rapport ar Uqbu, irebḥen 11 temliliyin. Donc, tesɛa temliliyin, texdem sebɛa les matchs nuls, u texṣer setta temliliyin. La JSK, l'attaque-ines, 27 tneqqiḍin, 27 les buts, 27 les buts, wwin-as-id 22 les buts, une différence positive de 5 buts. C'est Aqbu est le meilleur par rapport à la JSK pour le podium. Yecba-d Rebbi neɣ ṭṭef le podium. La JSK akked Uqbu. Yezmer lḥal d Aqbu ara ifakken akkagi di le championnat, mi ara ifak le championnat, mazal zad xemsa temliliyin, hein. Plus les matchs en retard, c'est tout, hein. Donc, voilà, wakini kan i nezmer ad d-nini ɣef la JSK actuellement. Donc, le point essentiel, c'est que tura diɣen directeur technique mazal ur d-yeffiɣ ara kra, ma yella ufan-d abɛaḍ neɣ xaṭi, il faut faire vite, d ṣṣeḥ diɣen, yenna-d dihina Tizi Ouzou Havre, yenna-d: un bon entraîneur n'envoie pas son CV, c'est l'équipe qui va le chercher après avoir. Non, xaṭi, ulac fell-as. Normalement, ulac fell-as. Yiwen il a l'ambition, yebɣa ad iɛawen, yebɣa ad ixdem la JSK, yeẓra yesɛa les compétences nécessaires. Bien sûr, ad yuqem, ad iṭleb, surfet-iyi, hein. Surfet-iyi, à mes souhaits, à mes souhaits. À mes souhaits, yeɛni, yewwet-iyi ubeḥri, ay, ay, ay. Yettbeddil lḥal, da d asemmiḍ, da yeḥma lḥal, da neɛweq, la ibeddel ussan-agi n lɛas-tini, ccetwa-nni tameqqrant. Dagi Tizi Uzzu, yewwet ugeffur, yegla-d asemmiḍ, yeɣli-d même, amek i s-qqaren, ubruri, abruri yeɣli-d dagi Tizi Uzzu, mi ur yettaṭṭaf ara. Yufa-d lqaɛa teḥma, ur yettaṭṭaf ara. Tamiwin mxalafen, tamiwin ɛlayen, dagi tmurt, yewwet udfel, yella wanda bloquin iberdan, d acu, ur ɛeṭṭlen ara, umbeɛd ça va. Donc voilà d acu ara wen-id-iniɣ ɣef temsalt-akini, la 25e journée. Azekka llant temliliyin akini ad d-ilint. Voilà. Ur ẓriɣ anwi d-iketben akka diɣenni dihinna. Awa win i d-yewwin awal di le Top Chat, toujours Tizi Uzzu Havre, Uzzu Havre, Uzzu Havre. Yenna-d après, même si je suis à l'étranger, je suis toujours de la JSK. Pour info, j'espère une victoire de la JSK et du HAC, du PAC, du PAC, non, ah, HAC, d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ HAC, ur ssineɣ ara. HAC, Aja. Bon, Aja, ur ẓriɣ ara d acu. Ah, la JOCR, Icraw stade d lɛali, d lɛali. Profitez, ad twaliḍ les matchs, de bons matchs. Voilà, ad twaliḍ de bons matchs, une bonne ambiance. Justement, kan ad d-nuɣal s yiwen wawal, bɣiɣ ad t-id-awiɣ diɣenni, d akken timlilit iɛeddan tbeggen-d une bonne ambiance i l'équipe, une bonne ambiance, bdan même les joueurs fehmen lfayda-nsen, xas, ncallah kan ur ttilin ara wid ara yettucin l'ambiance akken yellan n la JSK actuellement d lɛali-tt. Nwala-tt, imi ara d-awin iswiyen-nni, mi ara d-akren akkit, ttaḍsan akkit, ferḥen akkit, ama wwiɣ-t-id nekk neɣ tewwiḍ-t-id kečč yiswi, c'est la JSK qui gagne. Donc, ilaq ara ad yettili leḥsed gar les joueurs, surtout les attaquants. Kul yiwen ilaq ad idafeɛ, u ad yazzel ad terbeḥ la JSK akken yezmer, c'est ça le football. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ pour le moment sur la JSK, akkagi, attan la fiche technique, ma tebɣam ad tt-tnotim, azekka ad d-ilint xemsa temliliyin, acḥal, setta temliliyin, les arbitres Ayoub, Zaatri, Drusi, ur ttwassnen ara les arbitres akini. Les arbitres aki ur ttwassnen ara, jbad Rebbi la ligue régionale neɣ n dina ǧiha Lbeyyeḍ, i d-wwin bac ad arbitrin timlilit-agi. Ncallah kan l'arbitrage ad yili d lɛali-t, bac akkenni ur ttilin ara iɣeblan, les critiques-nni yuɛren contre l'arbitrage, les scandales, ilaq ad fakken akk leḥwayeǧ-agi. Voilà. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Tura ad uɣaleɣ peut-être ɣer kra, uqbel ad nruḥ, ad d-ilint les matchs en retard. Ilaq ad teẓrem belli les matchs en retard i tesɛa la JSK, le match en retard, la 18e journée contre Aqbu, i tettwalim akka dihina. Akked diɣenni la 19e journée, la JSK contre le MCO. I snat trebbuyaɛ uɛrent, i snat uɛrent. Am Aqbu attan deg umkan wis sin, donc tettimpozi-d des victoires, des matchs nuls un peu partout. Akked diɣenni Lmuludya Wehran, Lmuludya Wehran iruḥen ar Qsenṭina, terbeḥ-d yiwen yiswi ɣer ulac. Vraiment, c'est une bonne performance i texdem terbaɛt, donc terbaɛt Lmuludya Wehran. Donc ad teṣɛeb i la JSK. Ad teṣɛeb i la JSK. Donc, voilà, la 25e journée. Déjà, ad d-tbeggen amek ma la JSK ad tizmir ad tuxem neɣ xaṭi. Tura ad nɛeddi ar kra isallen deg yidles, isallen deg yidles ara d-nawi. Qqimet-d yid-neɣ. Akka, asali deg yidles ara d-nawi d yiwen lexbar i d-tessufeɣ tnaẓurt tameqqrant Malika Dumaran, i yerzan ussan-akini ɣer temdint n Rum, Ruma, neɣ amek i s-teqqarem, anda i d-tesmekta u tettṛeḥḥem ɣef ṛṛuḥ n Yugurten neɣ Yugariten, Jugurṭa, deg umkan anda yettwaḥseb, yettwaḥbes, anda i yewweḍ leɛfu Ṛebbi. Tettwalim Malika Dumaran yerzan ɣer dihina, d nettat i d-yefkan ttṣawṛa-kini. Donc, terza ar dihina, c'est rare, c'est une bonne action i texdem. Akka tettwalim dakini, teqqar-d d acu i d-tenna, tenna-d belli c'est un moment de recueillement intense pour honorer la mémoire de ce résistant numide. J'ai prié pour son âme. Voilà, Malika Dumran, iwfi-n ttsellim, sslam ameqqran, wa s-nini, ncallah ad tiliḍ di lxir d lehna. Ad nɛeddi tura ɣer kra isallen yeɛnan, amek i s-qqaren, timetti neɣ la société. Qqimet-d yid-neɣ. Yeffeɣ-d lexbar ass-akini sɣur la wilaya n Tizi Uzzu i d-yennan belli lwali n Tizi Uzzu yerza armi d taddart n At Ṣaleḥ. Taddart n At Ṣaleḥ, anda d-yeḍra yiwen ssix d ameqqran, ssix lḥaqiqa d aqdim lǧiha-yakini, mi tikkelt-agi mi yewwet ugeffur s waṭas, iḥerrek diɣen i tikkelt nniḍen akal, u yessaweḍ anda yettmenasi kra n yixxamen. Donc, akka tettwalim dagini, iḥerrek lwali, ata iban-d di ttṣawra i d-tefka lwilaya n Tizi Uzzu, anda i d-tenna belli yerza ar dihina, u diɣen mi iwala lḥala amek tella, yefka bac akkenni ad bedden ɣer weɣbel n ssix-agi akked lmir à côté-ines ar dihina, lwali n Tizi Uzzu. Donc, yerza ar dihina, donc, lwali n Tizi Uzzu, bac ad iwali, yefka des directives bac akken s lɛejlan ad qablen